Bonjour, aujourd'hui je vais vous présenter mon contre-rendu critique de la conférence Chansons et politique qui a été donnée le 1er mai au Cégep Garneau. Cette conférence a été donnée en présentiel par 4 professeurs du département de français au Cégep et 2 étudiants. L'objectif annoncé de la conférence était de présenter et d'analyser le message de 6 chansons qui font partie de la langue française, tous ayant un message politique, soit implicite ou explicite. Pour commencer, une des thématiques que j'ai souvent remarqué, c'est comment toutes les chansons, malgré qu'elles viennent toutes d'endroits différents et d'un contexte socio-historique différent, donnent la parole aux gens communs, à ceux-là qui subissent la politique. Comme par exemple L'Amérique pleure, qui a été écrit et performé par les Cowboys fringants. Cette chanson met en scène un camionneur qui, en faisant le tour de l'Amérique, reflète sur les problèmes qu'il rencontre tout autour de sa tournée. Les pensées du camionneur peuvent être vues un peu comme la chute du rêve américain. En effet, on voit que la vie de la personne commune est rendue misérable et déplorable sans très peu d'importance, même ici en Amérique. Un des points forts de la conférence à propos de cette chanson-là, c'est quand le conférencier a demandé pourquoi est-ce que dans le titre et dans le refrain, on disait que l'Amérique pleure. Et quelqu'un a répondu que, avant, l'Amérique était un symbole de joie et d'espoir, donc l'Amérique souriait aux autres pays, mais maintenant, l'Amérique est pas mieux que nulle part d'autre, donc c'est rendu que l'Amérique pleure, elle souffre, et que la population n'est plus contente, puis n'est plus satisfaite. Ensuite, je vais vous présenter 2 chansons qui m'ont particulièrement touché durant la conférence. Et l'une d'entre elles est nommée Votez pour moi de Saône. Cette chanson m'a touché car, selon moi, elle représente très bien les politiciens d'aujourd'hui. En effet, elle nous offre des versions exagérées des promesses impossibles que nous font nos politiciens. C'est qu'il y a quelque chose que la population, incluant moi, leur reproche souvent de faire. Et aussi, la chanson représente très bien la mégalomanie qu'on peut voir dans les politiciens d'aujourd'hui. L'incidence de la phrase « Votez pour moi » démontre vraiment à quel point la population est seulement des nombres à gagner pour eux, et donc seulement pour gagner le pouvoir. Et cela est quelque chose qui me touche, parce que je suis quelqu'un qui pense que la politique devrait être pour le peuple, et non seulement pour avoir le pouvoir sur un pays. L'autre chanson qui m'a particulièrement touché est Cocher oui, cocher non par Paul Piché. Selon moi, cette chanson expose bien la surutilisation des formulaires par le gouvernement et par les compagnies. En effet, on peut voir que les formulaires réduisent nos vies et nos choix en des statistiques non nuancées, qui sont très souvent soit noir ou blanc. Et ça me touche parce que ça représente généralement pas qu'est-ce que la population pense et qu'est-ce que les personnes cochent. Donc, selon moi, ça réduit vraiment la population, ça la divise sans comprendre, sans logique vraiment. C'est vraiment juste noir et blanc. Puis c'est pas quelque chose. Selon moi, chaque personne a le droit à sa propre histoire, puis chaque personne a ses propres raisons. En conclusion, la politique est souvent présente dans les chansons, mais elle n'est pas juste présente dans les chansons françaises. Il y a d'autres chansons anglaises aussi qui ont un message politique. C'est le cas, selon moi, de American Idiot puis Holiday, qui expose des troubles qu'il y avait en Amérique durant la crise économique de 2008 sous le président Bush.